darnude suudu baaba yo haajo gooto fof. Leydi mbaylitaandi dow hoore mum, hooreeɓe mum e sukuñankaaku. Taabital min joppaama dow tiddere. Laalu nanditii e neɗɗo mawɗankaaku. To janngoytee laatike to haɓetee. To sawretee laatike to ñaw soodetee. Bomɓe tagu ɓantii joonde sordasiiɓe. Leydi ndiina juuɗe men ka sagu min walaa hen. Ko Mali laatike ngabbumo daande maayo joguɗo ɓinngel gorel. Darnude suudu baaba yo haajo gooto fof. Mbiinooɓe nooɓe killaaka bonay so tawaɓe e darnde maɓɓe. Tiiɗalla watta so yiilaare heewa. Mo fuu heɓan e garte ɗe. Mali saami ka mo sayfitaani. Ngare daroɗen na kasin fati keddoɗen hen ley ndimaagu, ley ngootu, ley sooɓe. Ndemooɓe e awooɓe, moodibaaɓe e cawrooɓe, sordasiiɓe e jaagotooɓe, mbuwooɓe e jiiɓooɓe looɓe. Mo fuu wara darana suudu baaba. Galle fusuɗo rentata caggal ɓiɓɓe galle. Darnude suudu baaba yo haajo gooto fof. Laanɗo hokkimin leydi lobbiri. Hokkimin ndiyam ceniiɗam. Hollimin laawol lobburu. Haɗa men wiide Allah yalta so golla e battande men. Ati joppen laatoɗen bonnooɓe moƴƴere Allah. Somin tawirama sembe golle, somin gollayi duwawu tan ittata men e tuundi. Meere fuɗinta gawri dow hayre, golle e tinnitaare. Darnude suudu baaba yo haajo gooto fof. Ɓiɗɗo mo maande mum yi'aaka e wuro muɗum, ɓiɗɗo mo waɗanay leydi muɗum laatike gurɗo meere so maayi meere.